Паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ректорне суйларӗҫ. Аслӑ шкулӑн доценчӗ Николай Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, ертӳҫӗ пулмашкӑн Людмила Линника шаннӑ. Суйлав умӗнхи пӑтӑрмахсем пирки вара пирӗн сюжетра. Паян Шупашкарта ял хуҫалӑх академийӗнче ректора суйлаҫҫӗ. Закон тӑрӑх массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ҫакӑн пек мероприятие кӗмешкӗн ирӗк пур. Анчах та, шел пулин те, эпир ҫак алӑк витӗр кӗреймерӗмӗр, пире кӗртмерӗҫ. Шалта тӗксӗм кантӑк хыҫӗнче кӗрнеклӗ вӑйпитти хуралҫӑ тӑни курӑнать. Открыть, пожалуйста. Суйлав юхӑмне йӗркелесе пымашкӑн Шупашкара ӗнер Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин яваплӑ ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ иккен. Сас-хура тӑрӑх пӗрле хуралта илсе килнӗ имӗш. Акӑ преподавательсем пӗр ушкӑнӗ те шала кӗме пикенет, анчах кӑлӑхах усси ҫук кӗртмеҫҫӗ. Пӗлтӗренпе декабрьтен пуҫланса ял хуҫалӑх ял хуҫалӑх министерстви, Раҫҫей Федераци министерстви хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Кунта вӗсем ректора улӑштарчӗҫ. Ҫав ректор улӑштарнӑ чухнесем, мӗнле каламалла, основани ҫук вӗсен. Основанисерех улӑштарчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн лартса хурӗҫ ҫакӑнта исполняющий обязанности ректора Леник Людмила Ниловна. Вӑл хӑйӗн ял хуҫалӑхне пӗлет ҫак хӑйӗн килти хуҫалӑх пирки ҫеҫ. Ҫамрӑки вӑл, наверное, вӗрентет ҫамрӑки ял, ял хуҫалӑх специалисчӗ ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен эпир кунта ӗҫленӗ чухне ял хуҫалӑх предприятисемпе, вӑйлӑ предприятисемпе Чувашский бройлер, ҫакӑнта Шупашкарти сӗт-ҫу тирпейлекен заводсемпе договорсем тунӑ. Ҫавна студентсене янӑ. Ҫав студентсене вӗсем халь практикӑна ҫӳремеҫҫӗ. Ректор пуканӗшӗн кӗрешӗве академире тӑрӑшакан виҫӗ ҫын тухнӑ: Владимир Семенов, Николай Кириллов тата Людмила Линник. Вӗсемшӗн сасӑлама ӗҫ коллективӗн конференцинче кунта ӗҫлекен 119 ҫынна суйланӑ. Анчах ыттисен те сасӑлав юхӑмне хутшӑнма ирӗк пур иккен, сӑнавҫӑ пулса е ахаль килсе курма пӗлме. Паян вӗсем ректора суйлаҫҫӗ. Ректора суйлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗшӗнче Чӑваш Республикинче, пӗрремӗш Раҫҫей Федерацинче ҫакӑн пек хупӑла вӑрттӑн хупса суйлаҫҫӗ. Ҫакӑн валли вӗсем ял хуҫалӑх министерстви пысӑк делегаци килнӗ ҫакӑнта Мускавран. Эпир те паян кӗрсе пӑхас, мӗнле пулать вӑл. Пире кӗртмеҫҫӗ. Вӑл тепӗр каласшӑн тогда мӗншӗн ҫак администраци, ял хуҫалӑх академи администраци мӗншӗн хӑйӗн ҫине илет правительство мӗнне, полномочисене. Ман шутпа, правительство канмалли кунсене хӑй определять тӑвать, кашни ҫул валли палӑртать. А кунта вӗсем 21 июне ҫак академинче тусӑ хунӑ канмалли кун. Мӗн ячӗпе? Ӑнланмастпӑр эпир кунта. Ҫавӑн пирки ҫак пирӗн пӑшӑрхӑна куракансем патне, ытти халӑхсем патне ирттерсе ҫӳресшӗн. Ҫакӑнта пур наблюдательсем, ҫакӑнта пирӗн кандидат Семеновӑн пур наблюдатель, ҫана та вӗсем кӗртмеҫҫӗ. Хотя вӗсем ик кун малтан, ик кун малтан хӑйсене каласа хунӑ, что эпир ҫакӑнта килесшӗн, эп наблюдатель тесе, паян вӗсене кӗртмеҫҫӗ. Ректор суйлавне пула академире пурнӑҫ та чарӑнса ларнӑ пекех туйӑнать. Ман ҫурӑм хыҫӗнче тӑраҫ абитуриентсен ушкӑнӗ тата студентсем. Абитуриентсем, паллах ӗнтӗ, ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗмешкӗн документсем пама килнӗ. Анчах та вӗсем паллӑ сӑлтавсене пула кунта кӗреймеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх академийӗн шӑпи паян нумайӑшне шутлаттарать, пӑшӑрхантарать. Ял пуласлӑхӗ аслӑ шкултан вӗренсе тухакан специалистсен ӑсталӑхӗнчен те килет-ҫке-ха. Апла пулсан академи ертсе пыракан шайӗ те, паллах, пӗлтерӗшлӗ.